Bismillahir Rahmanir Rahim. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kodi sudaone momwe Mbuye wako adawachitira eni njovu? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Kodi sadachite chiwembu chawo kukhala chosochera chopanda phindu? Wa arsala alayhim tayran ababil. Adawatumizira magulu ambalame otsatizana ndipo adawazungulira mbali zonse. Tarmihim bihijaratin min sijjid. Zimawagenda ndi miyala ya moto. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Adawachita ngati mmera wodyedwa ndi nyama ndi kulavulidwa.